Naam, assalamu alaikum wa Komori. Ndjundra hondani, hopvondze, usiku wa leo, kao leo yaho waiwazao tarehi 8, djau, mfukare, tarehi mfukare, tarehi mfukare, mwezi wa mars mwaha 2024, ridjihundrao harumwa omdji wa Mde, harumwa ye Bambao, kao ngasi harumwa ye le kura linu, hau rambe mazamba yanu. Bal, randza ridje rindjie harumwa unkade waho tsunga djimbe, kao ndezi hadisi zidjiri ukana ndo widzi, o widzi wa hezi nyama, urenge nvuu haku, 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 haku. Kana mndru ngu subuti, ahibi mbe ya kamili, ntsudjua ngukazo fuzi, ntsudjua ngukazo bwetswa dju, habali ya hendza. Yapvo ngo owenyi ze mbe, ngwao harumwa twaramu wo liho, ngamdjoka ya mndru ngu investisse, mbe, hakana ntse, hakana ndume, hailele, hata idjeza ye hamsao, idjambwa entswa pvili, irwalwa ilawa. Irwalwa ilawa. Ndemana nuse eba wanu, ngwazikaza ufuzi, ngwazikaza uhitswa namnadje. Ngamonao, kao zihadisi za ho widzi wa mbe. Idja pvanu. Ya, kasi nyangu, apvo nge ngaridjo tsengelea mbapvi. Rimwambia nikana, ndo mdji mtukufu wa Mde. Harumwa ye Bambao. Ikao, djo ema pvanu, ili riparse image ndjema. Ritsowa, uzisamba pve hadisi, mbapvi ndasi yao. Naam, mwanama, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngaridjo unika utukufu, urenge, bainge dakika ndzima, bainge udjendjeza wanusu, ula uliye, wa Komori, pveze ntosa za kiislamu, wahudunga, ono wadjo hudunga baanda pvanu, walo karibu hule. Marahaba mendji, shukra, na ushukuria, ntosa za hanyu. Assalamu alaikum. Nimridunga wapvaha, no wadjo ridunga usoni renda weiho. Ni mwana hanyu, au bani hanyu, au mwanashe wanyu, Muhamba Hussein, hatru Mde ya Bambao. Tsiono ze hazi pia, tsitsaua ya ukaya nifunge mbe. Tsiono ze hazi pia, tsamba kairi, hodja nifunge zinyama. Wasaya waniono ka ngami shababi, ntsi kiasi wafanya hazi hama nda inu, sha mi tsiono ka kairi nifanye inu, sha holiho ridja ngaruhundrao baadhwi ya mabani hatru, na mazuki watru, na wanashe watru, ngwaritsindzao tamaya hakuu. Halafu le twaramu ekao mimi ngami nilo, hau nambe ngarisi nilo sontsi pia, sirifunga wezi nyama. Midji yahatru, ani, ketsurenga ze hadhari za utsonga ze roho zahatru zike makini, heze hazi zahatru zinu, aka wakati kao wo ngarengwa wezi nyama, mbuzi, ze mbe, ya uka ibidi wo warenge ze hadhari, wandru wanu, wende mwendo waone ka zinu zitsi hasi zinu warifanyao, sha karitsuona ze hadhari ka ngazirengwao ngizo na marunda, sha relala, karitsusiuha, karitsi makini. Haufikiri ka eba eza djiri djana, tsi nde zidjo djiri leo djeli ziko djiri. Halafu wanantsi hurala nao hudja, rihundru wedzi waili hunu mdjini, ka wabali wana, ni wana wa hunu mdjini. Baada kwadjaka udjua ze ndzia, waparihaniha, idja e gendarmerie ngwao nao, karitsudjua ngwao magobani, karitsudjua ngwao gendarmerie. Ridja harumwa muda utso wa hule, riparisa wala wahatru wa Mde. Halafu baada ya riwaparisa, hata mpaka dapvara kadjaparisa résultat uka wandru wanu, ngwao ze hukuma zahao ngizo namnadje, hau namnadje. Halafu ngasina twaramu, yapvo rikahandza ritala zuzu mbapvi ronese, Ngazidja, ne masiwa kamili, ronese daula yahatru, yatrendelwa ne mhuu wahe daula, Al-Imamu Azali Assoumani, bwana heri, rionese ne madhwamana wa ntsini mwahe, rionese ne mazuki watru waritrende harumwa emidji ya ukaya, na waritulize miyo yahatru dingohi, ndirike makini, mana intsi hazi nyangu, mndru kandwa kwela payi hata wakati wa uhundra, mndru enda hundre mna mbe hafungulwa, ndrongoo ikao. Eka mndru hadjuha pvo tasende pvo mndru djuka djaona ye mbe, ndrongoo ikao, ani mndru atsotsinza roho yafe. Mndru aremwa ni krizi yafe, sha Mwenyezi Mungu nge nasi. Mana harinika subira nyindji, mndru katsoremwa ni tasio ya hafa sha karitsudjua. Ba, o harumwa o wandru wadhukuri apvo ya ukaya waparisiwa, o wandru wanu ngwao ha daraja hindri? O wandru wanu ngwao ha daraja ya wandru wararu, déjà hunu mdjini, ka wandru waparihaniha. Wandru wa hunu mdjini, wandru wa hunu mdjini, waenshio hunu. Wandru wa hunu mdjini, waenshio hunu. Ramba wo wa Mde, ngapvo wadjeni, kao ngwao konda onao, wa hunu mdjini, ngwao ho gendarmerie, sha raha karidjadjua suite, mana o mdji wamba ngwao dungao ye affaire, jusqu'à aujourd'hui kwadjarinika suite, haze ndrongoo, yapvo mana mimi natamani ndje usoni mwanyu, mtala zuzu mbapvi, Ani wende mwendo wareshelee, waritulize miyo, ili mndru edjuha pvo tasi yakena furaha, hwenda mndru ende afanye hazi. Mana hazi ketsi nyangu, hazi nge latso mapesa, yandzo traitement ya mapesa. E hazi ngiyo na maha mindji ya mndru shinda hundre mba hindru, yapvo izo nvuu. Ngazendao, zo nyakati ngazendao, siku dzima, bani ha mndru ngondo akentsi mveri dju, yadjitwalize yadjangamize bani hahe maesha, harumwa siku dzima, maesha nayapanga maha mitsanu sita. Yo tsi ndrongo ilo nyangu, yapvo nge, Allah, Allah, na uta ushuhuda ka eze ndrongo zinu, ngazendao no renga mda. Mana pvanu eka ridja ridjihukumliya problème. Rewazingara wende hula, ngaruwaonao, mezi mili miraru wapvuliliwa ngwao hunu. Ye hadisi idja i continue. Yapvo yo tsi ndrongo nyangu. Bo dunia. Ye ba, ndo tanabahi zembe zinu. Ngazibwao mtsana na wewe, hau pvanu ndjia masihu, namnadje? Ezembe zinu, ngwazirengao masihu, ngwazirengao mtsana. Eze mbuzi, ngwazirengao masihu, ngwazirengao mtsana. Mana mi tsihibwa mbuzi pvo masihu. Pvo hangu pvo pare dju, yakana hamili, irengwa. Nehula na mwana, mwa hunu mdjini, mwana haye, mwandzani wangu, bani hangu, humrani, irengwa. Wewe uhuza mbe, ngawe na pashe ka wolela mbe uhuzu, hau mbe uhamsa, o. Wewe hazi yaho harumwa zinu ufanya namnadje swafi? Ngamina catégorie zindji, mana mi ufunga mbe za uzaya, zizayao mbe ntshe. Mi uzaliwa mbe dume tsilele, hata ihanguha, tsihuzu kamili, hau emazimedji wangu wa Ndzuwani, iho na lola, walo Moroni walo ne maluka, ngapvo shemedji wangu swafi, mwananya mshe hangu, yo udjua nifanyila listi, tsidja tsitsindzila mbe, tsifanya kilo 5000, tsidjo hundra mba hindru. Yo udjua ukiri tsihulu, ba ngapvo mbe za hunu mdjini, ba mvi nazihula, harumwa mbili, nazitsindza, alhamdulillahi, tsihundru mba hindru. Hanu, yo nde hazi yahangu. Nimzalise mna mbe, nihundre mba dziwa, nihundre mba kuti, nihundre kolaji. Ani yo nde maesha yahangu mimi natamani. Zinu rizionao zinu, zinu zaho, zinu binafsi, zinu zahaho, zilelao, hau ya ndzima ila itsaho mbe dume, ila yahangu. Naihula juzi, pvo nahuze mbe dume uwo, tsihulu ila, halafu inu ya mdjomba hangu, mze wahangu ipvanu. Yapvo tsika udja ndjeni mwone, nitsahe zira ayi, nenipvehe mbe, idje itselwa, mana pvala nge tindi djao. Wa, ça veut dire kama mdje mzitsanganye ili zi, zihundre nutfa ya mwana. Mana, yapvo tsila rangu sefaderi, yapvo ngale distance, sefaderi ya mde hata hunu sosote, yapvo déjà ngarende urandje vuvuni, he mindru, inu kado ya pvili leo, donc ze taabu zinu kazitsi nyangu, halafu mimi ndjarengewa mbe. Sha ngapvo majirani wahangu, warengewa, yapvo eza hundra dawa ngizo na mkurubia. Eza ola lelo maudu nde zahangu, yapvo lazima kabla le hatwari, wandru watahadharishane, ani, ze hukuma zirengwa ile lazimu. Pvanu eka katsurengwa ile lazimu. Ngedjwenda daraja leo ndje niparse mumde hama nda mi hanifanyia, ndjihukumlie. Ngono, djeri ndjilane fami na fami, yapvo mdji ngodjo hisa. Mwananyasi ngodjo rikarisha mbapvi renge mba wakati mbapvi rilawe harumwa ukade waho widzi mana ye maswada yahatru, ridja, ridje ridjuwe, o widzi heli kao, urenge nvuu widzi wa mbe. Sha tsikandza ndje mbapvi harumwa biographie yaheze mbe, wa Komoro washinda harumwa mbapvi uliho we mtaalamu wa mfugaji mbe, tsi nde lilo. Naam. À peu près, mavuna ya mbe ya mira, yorenga wakati hindri hata izaya. Ewa. Amanda yapvo iliyo yapvo, ikaidja itselwa yapvo. Ngamwazo mezi shenda, na ntsu shenda, na lera shenda, ni udja izaya. Apvo ngiyo sawa na mwanadamu. Sa dakta. Yapvo eka tsidja ngamhamole dziwa, eka ngamina litiri 5 yapvo par jour, yapvo ngo calculer harumwa mwezi heli uhundrao. Inu hazi hendza mfaida. Hazi kao yo unika mndru imani shindji, yo utuliza mndru roho, ani yo unika mndru makinifu. Sha holiho makati yadjao yanu, ze roho kazitsi makini. Kazitsi makini. Mndru re lonyi ziro, re azaya, re nku, re mwana, ngwarengao. Apvo, omva uwo, kotsi mwangu. Ono, yapvo. Emana rirongoao, intsu uka ngarengao mdji wahatru, ba karidja djoka pvanu. Rifanye maesha yahatru yanu pvanu, djoka rende mahala hundru adji. Sha ngaritabihao ne zembi zidjiriyo, zidjirisiwao ne wananyasi. Mabani hatru, mazuki watru, izo nde ziritabishao, zatsonga rahadja rahima pvanu, ridjetekeleze. Zilo harumwa miyo yahatru. Ona. Naredjeyi harumwa owidzi. Sha naredjeyi harumwa owidzi, naribaki mbapvi harumwa biographie. Yapvo nge mbe eka hazalwa. Yorenga maha mingapvi, nge se ila hadja hundru manufaa ya ukaya hadja yazaye pvahe. Harumwa maha mingapvi, mana ridjo amba mwanadamu, à peu près, apvasa be nge 16 ans, 17 ans ngu amwa mbe. Harumwa mbe, mbe yaparisa nkulio ndjema, yaparisa mhono, yapvo ika hazalwa. Harumwa mwaha wa nusu, ngukiri hatrindidja hamira mwaha wa pvili wa nusu hazaya. Eka ye mbe aniona mna ansha ratsola wa hadjumba pvi yo ukiri maha mili, wararu idja izaya. Sha mimi, mbe zahangu mimi, nifungao mimi, harumwa mwaha wa nusu, yapvo mbe yangu isangio nyiziro, hende atsahe maha mili, yapvo ngendo yazaya. Harumwa mimi, mana ina mndru ngena bahati yahe. Umengoni mwa utaalamu nkofanya, parce que mimi haina 3 mois mufanya traitement ze mbe zangu. Haina 3 mois. Mufanya traitement haina mbe, mufanya traitement haina 3 mois, ze traitement complet. Naredjei harimwa ye mada ili ridjo uzia, nde mada, mana heli kaode raonesa pvanu, ndo widzi. O widzi wa hezi nyama, ketsina mbe, ketsina mbuzi, zirenge nvuu. Ehe, mdjo ishiya mndru ahibi mbe. Eba, mndru ngushindwa ahibi mbe, haibali haitra garini, hau ngutsongo i ruhoro mkabaya ndizo i mdungu, stratégie hindri kao wedzi wanu heli watanabahi ngofanyao. Ngwabalo magari. Ngwabalo magari, wadja wahimisa, mana ngapvo zone tsa ila rasikana na Ikoni ambwa Mahawini. Mahawini, ya. Mahawini, déjà, iho pvwahibwa mbe, montsi, mbili, ndraru, nne, harumwa kadiri ya mbe nne, ntsanu. Zahibwa iho wao majirani wahangu. Unaelewa? Majirani wahangu, zahibwa iho. Yapvo udja wahimisa le gari hula ba départ ngio karibu, wende wapvahiza ze mbe, wendzao. Yapvo mafondateur wao wa mdengo, wabali wadjeni, watsodjuo mdji, wadja wakantsi, warangamize maesha, waridhulumu. Sha, Mngu ngudjo wazingara. Mana kwadjashinda Mngu, ka warishindi sisi, sha kwadjashinda Mngu. Yapvo nge ha mwiso, notsi ya mwiso nasi, risala hindri ikao udjwandza witekeleze djumwa wa Komori, hau rambe umati Muhammadi, hau ye daula, izo zimhundraoni, mana ngaridjo kana ketsi nyangu, holila mbe, horenga wakati ya mando u, itswambilwa ukabahi, i mavuna ya adja Mngu andzo enda vune, bani yahe hadja, risala hindri ikao udjwandza itekeleze. Lo kalima kuu halisi, tsishukuria, tsipvesha marahaba, ngamumbo Mngu nike mbenufu harumwa le kalima ilo, nidjitekeleze ha undro, wanishiliao apvaha, wadjiviwe, wa zaidi ya 500, wanadamu 500, wahudunga opvanu en direct. Mimi, ye makuswada yahangu, harumwao kasi ngarisimbuhao, ngaritabihao, izo nadjoomba, emidji yahatru iredjei hama ndeheli yakaya, ze hadhari zidorengwa ha undro, ili ze mberoho zatru zike makini, sha itsike namna inu ka leo, wandru hama nda wanu ngwanikwao grâce heli inu, rido wadoridhulumu, halafu reka rende sirikalini, entswara rudjerwa wanengwa hunu, yapvo ridjo handza mze sirikali. Kao, wao ndo wahukumu, wao ndo walone sharia, warenge ze hadhari zahao pvao, wandru wanu, wadohundra hukuma ba pvanu wanu, ngwadhulumu ye mahura yahatru, ngwadhulumu ye mazamba yahatru, mana eka leo ntsina shamba ngamina mbe, yapvo ilo shamba, yapvo kana ukiri leo, bani hatru, yadja ridhulumu ye namna inu, yakoda honi hao, ya, anu hao wadohundra ze mfaida za ye mahura yahao, pvahado dje dhulumu ye mahura yahatru. Ne madjando yahao, pvahado dhulumu ye madjando yahatru. Aka mndru ngufungo mbe, hahuluda, mndru ngufungo mbe, hawaha. Mndru ngufungo mbe, hasomesa mwana. Aka usomesa mwana, apvo yo nusu ya maesha. Fungo mbe, hapvahiza mwana, fungo mbe, hapvahiza mwana. Maesha. Yapvo bo mdji kwezi, eka sirikali kadjafanye zahe, mdji sirikali. Namfanye zahanyu. Pvo waridhulumuo, rwaparisa, namrenge ze hadhari, na walipve ze mbe zahatru. Ye mahura na yarengwa yapvimwa. Ze mbe zahatru zilipvwa. Sha tsi nde namna inu. Ono. Halafu, ezidjo djiri hosoni ho, zinu rizamba leo kabula. Raze djadjiri, ngarizitawao leo kabula. Ha? Ba pvanu riumbwa sisi sawa, eka leo tsistahamili, ola kadjastahamili. Hadjuha ngudai. Nyi mdji mdjuha ngamumsaidia wola ikao nde arifanya zila. Umfikira ma wendji ngarifungao zinyama. Yapvo ino inda ila problème. Ndjaparo bahatisha mndru uhibo udja. Ndjaparo bahatisha mndru ufunguo. Sha uwedzi wapariswa hunu mdjini, wapariswa sur place wafunguwao. Ohenda tsiparisa le fidjo, escadron wadja, wawarenge, wende zao. Wapvili wadja wa ngapvo tasi tsidjuha ila siku ya djumwa. Tsidjuha tsambwa ngapvo wandru wazingarwa iho, Hamidu na Mrudo Musu na Sanwabe, wazingarwa, ngwao yapvo tsende tswahundrwa mweze mbondzi. E makalima wamba yapvo. Ani mimi ankili yangu iredjei ominduni, ikantsi, tsifikiri, ani pvala eka wewe ngotsaho ze kweli kutsuziparisa, ngauna utungu. Sha eka huparisa ze kweli, Wo wona ndziro hufanya réaction ndziro, itsidjo upute, itsidjo utia harumwa problème. Sha mimi idée ne bala nende yapvo. Nende yapvo, natsahe Hamidu, nambie mbuzi zangu malawa ihuza kadja nambia nifanye dégâts. Sha izo nenda naona, ani zo nenda naishia, harumwa ezi hanywa zahao, uwo watemwanye kana, umwamala, wa hunu mdjini, tsi nde rarenga. Pata mkazi. Ani mimi wami le djaufu le hero hangu, ani ankili yangu iredjeo menduni. Ndjashinda nadjibu hata mba urongozi, tsika hwamba pvi tsenzangu, mdji wahatru wadja amba ngwarengao ze karari, ngwarengao ze décision, ngwadungao mahakama. Rikantsi ngarilindao, omdji waha, ngarilindao Mnyezi Mungu nao. Eka ngapvo dhuluma pvo hari pvanu. Ngapvo matsatsaliano pvo hari pvanu. Kapvatsi hukuma za mdji pvo hari pvanu. Ewe, maudu pvatsidje hukuma za siwatswa mbe. Tahadhwari kabula raha zidjadjiri. Nari tahadhwari kabula raha zidjadjiri. Ba pvanu, si wa mde sontsi pia. E madjando yanu, yalaliwa ne wabaya hatru, ne makoko hatru, ne wadjomba hatru, hata tasi ngari yalalao ngaridjo yadjushia. Yatsike ajali, ya homeya, imimeya, iheyao. Harumwa dakika ndzima. Mania, ho kweli, ngwarimenyeyao maesha. Izo nde zi habari. Amshukuriyo, ambeshelo marahaba. Wandunga pvanu, ne wadjo ndunga baada ya pvanu. Warenge makalima wanirentsi mimi. Wanisaidie pvao, waonese utukivu ikao nde riwonao, ze ndrongoo zirihundrao. Surtout. Marahaba mendji, marahaba mendji, amande heli kao mwisho mwananyasi. Samahani pvala rikwa hadisi dasi na ndopvi. Ridiwaza, kobidirika. Nangwa Hussein. Nangwa Hussein. Sha le dzina lahangu swafi, Amir Sule Mohamed Abdillahi Mswahafu. Ka mbaba hangu Mwadja Mahame, mbaba he Mumbeni, mbaba he Mtsudjini, Ngome. Mi mwana Mkomori. Mwana Mkomori mengoni, harumwa ze kabila zilo Komori pvanu, zinibalia. Ka mbaba hangu yaza mdzadze hangu Mfumbuni, Ngome pvo msiru dju Ngomeni, na dzani la tsidje ho Mahoni. No pvo Taleni pvo Mafubani Moroni. Marahaba mendji, marahaba mendji, hata mpaka nda yapvo. Ngaridjo enda na uzia pvanu, sha raili redjazi ya do tsomnikani ye mada, ikao rimwambiani ukana ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu, mtukufu wa Mbe, harumwa ele bavu la ye Bambao, ili ridje rimwoneseni ndazi, ndazi inu ya ukana owidzi wa hezi nyama, mbe, rambuzi, haswatan nde ze mbe pvo ridjihundrao, harumwa ze mbe, ngi zirenge nvu haku, haku, haku. Ngapvo wandru wachichirifu kana mndru ngu subuti, hadjusa mbe ya kamili, mbe bwa ya kamili, lena muo, harenge harwawa, hwakaza fuzi, habali ya hendza he. Yapvo leo riono aula, i Comores Dunia News, udjazi habari ze Ikoni na Moroni, bal, hata zilamba wa ikao shusharikiana, riono ukana, ridje ritsahe, wananyasi wanu, kao ufanya zihazi zinu, kao haluha shitwaifa sudju hamba watswambe, wa tsunga zinyama, izo pia zo hambishiha. Yapvo nge ridje radisi mbapvi dasi nao, warionese maoni yahao, warongowe, la kuli hali mkinishiha zishanje, hau ye daula, warenge ze azma mana hama wazamba ndo ukana, wandru wanu ngwaparisiwao, sha, ngwatsongoridi tsena wa, ze ndrongoo tsa zinu zadiso tsanganya hunu. Halafu, watsongoparisiwa, watsongoparisiwa, waridi, washililiwa, basi, yapvo nge, kesi haku. Yapvo nge izo ndizo kao ritsokandza rimwoneseni leo, osiku wa leo. Kao, kapvadzima ne mwananyanyi, mwana hanyu, mudiri jimla wa hele daho la CDN. Comores Dunia News, udjazi habari za Ikoni na Moroni, na zilamba wa ikao risharikiana kao zo zindji, ili ridje rimwoneseni djezi. Mi nhundra mi wa mi Karim Ahmad Miraji, pvo ridjihundrao harumwa omdji wa Mde ya Bambao. Hata mpaka nda yapvo ngaridjo ona za saya, ikaye mauti irihiza ba pvanu ngasi Mde, harumwa hazi, pvandwa mwana ikao, ngiyo hunu sha ritsoona, raha ye hazi iyo yedjanisa, rono ka ngaripviriliyao, rimwoneseni zinu. Ngamwishiao ze telefoni, heli songo paro, apvo besenda wao, kao ngaridjo ka dasi na ze police municipale, ya djari hashirishe, heli ze hazi zidjofanyiwa, usoni ho, baanda ngaragabili o mwezi mtukufu wa Ramadhwani. Yapvo nge harumwa dakika ntsashi, ngaridjo rudi tsena rindjiye, harumwa zi habari izo, dasi na ze localité, za ze polisi za Ngazidjani, haswatan de police municipale ya ho mdji wa Mde Bambao. Namridunge toujours harumwa ze nyido za CDN Comores Dunia News. Djamaya pia salam.